Hankali shɛli bɛ ni mali pahiri bihi maa ni bɛ ni wuhi ba maa, di wuhiya ni bia maa maŋmaŋ yi chaŋ di Tamale Grammar School, biɛɣuni asa ku tooi kɔhi lu. Okay, um, welcome, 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 welcome. Imaraba, eh, Gaidacom studio n yaa bɔŋɔ ka n yuli booni Abdul Samad Gaida. Eh, in pun mili shɛm, tin ŋuna tin be Tamale maa lahabali suŋ ni ti beni ti kpaŋdila ti maŋa ka sokam zaa di di daanfaani. Eh, zuŋɔ daba ayi ka ti yaa wumdi shikuru shɛli yuli ka a yi ku gari luɣili kam lala shikuru maa ka sokam zaa zaŋdi o bia tahira ka ti ni yaa niŋ vihigu hali ti yɛli ah shikuru palli boli yaa kana Tamale ka sokam diri di daanfaani ka ti ni na ka di lahabali ŋɔ ka ti yɛli ni zuŋɔ ŋuna ti ni chaŋ ti baŋ shikuru maa ka ti chaŋ ti baŋ shikuru maa ka boli ban su shikuru maa ni bɛ kpɛna ti duu ŋɔ ni ka ti zaŋ lahabali shɛli din beni n-ti salo. ka salo gba di di daanfaani domin shikuru palli ni ti kana ŋ-ŋɔ ka sokam diri di daanfaani di tu ni ti chaɣi salo zaa baŋ din nyɛ shɛm ka gba chaŋ ti di di daanfaani. Di zuɣu ti gahila nuu boli shikuru maa principal ŋuni n-nyɛ Haji Ruhia ka yi ni pun mi ti dɔɣiri kpɛma sahakam ŋun pun bela duu ŋɔ ni, Dan aka London Route. Ŋuni n-kaki shikuru maa lahabali bela titi ka ti yɛli ni chaɣ ti boli o gba kpɛna o ni ti ti shikuru maa lahabali shɛli maa ka o gba sɔŋ ka ti zaŋ ti salo ka sokam di di daanfaani domin pumpɔŋɔ ŋuna ti bihi ŋɔ maa bani n-nyɛ ti wumsi shɛli a ni zaŋ ti ba dini n-ti yɛn wuhi bɛ ni yɛn nyɛ sɔhibiɛɣu ninvuɣ shɛba. Ɛhɛn, a mi wumsirila bia ni biɛɣu ni o sa ti liha. Dinzuɣu a zaŋ o kpɛhi shikuru maŋli ka so yɛn yɛla ni sɔhibiɛɣu o gba sa nti zani Lɔya Haruna mini o tataba maa zaashee. Shikuru maa a ni bɛn boli di yuli n-ti a domi bɛ maŋmaŋ be duu ŋɔ ni. Chaɣ n-na niŋ ba marihaba. Di marhaba Hajiya mini Dan. Ŋɔ di ŋɔ di lan pa ti gomna. Eh, ŋɔ nyɛ ŋuna nyɛ yiŋ ŋɔ Hajiya Hajiya Naa. Ti pun be duu ŋɔ ni. Eh. Hajiya Naa go n-kpɛna. Hajiya Naa go n-kpɛna. Eh, don ŋuna n gomna maa. To, to marhaba marhaba. Ku kpɛna maa n gba pahila yi ni maa. Beautiful, beautiful. Eh, Dan. Yeah. Shikuru maa di yuli. Shikuru maa yuli booni la The Tamale Grammar School. Okay. The Tamale Grammar School maa mi n dii bi bɔri ni n kpe di puuni ti yaɣi but din niŋ ka ti yi chaŋ tooni a ʒiya ni tooi kahigi ni binshɛɣu zuɣu din tahili ka bɛ ti boli li The Tamale Grammar School. A ʒiya ŋuna ti naan di o fiila domin Nyini, nyini, nyini n-kaki shikuu maa yɛtɔɣa ti ti, ka ti gba yɛli ni chaɣ ti chaɣ salo di di daanfaani. So m-bɔri ni a yɛli ti a ni mi shikuru maa shɛm, ni anfaani dini ka shikuru maa mali ti laamba ni bɛ bihi. Shikuu maa nyɛla shikuu shɛli din tuui yoogi, bɛ mi ni yɛn yooi li na bi na di bi danigi. Di nyɛla bɛ ni tuui yoli yooi shikuu shɛli. To n taha ti pun yɛli yɛlli ka naan chɛ ti ni pun shɛyi di binyɛri shɛŋa zaaha ni di flyers. To n zoya n zaniya daadam kam ŋun kam nyɛ bidɔɣira, a dɔɣirila bia ni biɛɣu ni bia maa sa ti gara. Din nyɛ shɛm bala. To ti ni dɔɣiri bihi ŋɔ maa mi ni biɛɣu ni bɛ sa yɛn bɔhi ti mi hali di yi lee ka a yi dɔɣi bia maa ka sa ti kpi. Bɛ sa n-ti bɔhi a ni biɛɣu n-chiyaama wula ka a guli a bingula. Dini n-nyɛ bia yi beni ti paai 2 years bee 3 years zaŋ kana n-ŋɔna, laamba maa kpaŋla bɛ maŋa ni bɛ niŋ wula ni bɛ zaŋ bia maa kpɛhi school ka o ti bɔhim binshɛɣu ti ni booni hankali. To hankali ŋɔ maa mi yɛla buyi n-nyɛ li ka di gba chana. Yiŋ hankali beni mi ka chɛ shikuru. Ka the Tamale Grammar ni yina yaa nti yɛli ni bɛ nyɛla ban yina nti yooi shikuru ŋɔ maa ni bɛ tabi sɔŋ zaŋ chaŋ biɛhigu puuni. Ŋun kam be yaɣ bɔba ni yaɣa ka a ni tooi zaŋ a bia kana shikuru maa ni ka bia maa ti di di daanfaani. Anfaani maa nyɛ dini? Bɛ ni chaŋ ti kpuɣi ninvuɣ shɛb kana ni bɛ ti niŋ sukuu ŋɔ maa puuni, bɛ nyɛla ninvuɣ maŋa. Sukuu shɛŋa beni ka a zaŋ a bia tahi nimaani n-tahi bia maa yi chaŋ nimaani gba hal o ni yɛn gbaai binshɛɣu di nyɛla din to. Zuŋɔ a yi zaŋ bia chaŋ 2-3 years polo ka di ti nyɛla kaman ban mali degree mini masters m-be shikuru ŋɔ puuni ni bɛ lɛbigi bia ŋɔ hankali ka o na pɔri maa ka tooi mi ni kaman yaa shikuru ka n kana ŋɔ. Ban niŋ ka The Tamale Grammar School kpuɣi na ti niŋ nimaani ka to n-yɛli a yaa ni biɛhigu maa ni chani shɛm maa di bi simsi ni a bia beni ti paai 4 to 5 years ka hankali shɛli o ni yɛn kpuɣi The Tamale Grammar School ŋɔ maa ni yiŋ gba wumsibu maa ka di bi maachi doli taba. Sukuu gba ma bɛ ku wumsiri bihi sukuu gba, yin gba malila bɛ ni wumsiri ba shɛm. To a mi yi tooi kana ti lihi biɛhigu puuni, a yi wumsi bia yaɣ yinga ŋɔ maa nyɛhigi, to nyin kalim a maŋ pahi kaman a pu, a pu, a pooya kaman a kɔhi lu. Di ku ŋmanila kaman Tamale Grammar School ti ni ʒiya ŋɔ, teacher nim maa zaa kpaŋla bɛ maŋa. Bɛ ni booni Anduna yili yɛlli binshɛɣu kam ni di be school maa ni ka ya ŋɔ ka bɛ ʒili yina o. Silimiin tiŋ ka bɛ dandi zaa yina nti mount binshɛɣu kam. N nya nyɛli shɛŋa social media ka n. So zuŋɔ a ku tooi chaŋ kaman n daa chaŋ school maa ni a mi binshɛɣu man nina ayi ka n nya ka di nyɛla kaman a mi TV m-bala. Pumpɔŋ blackboard nim maa di lahi nya ka bi yuusiri li n tahi di ya di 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 yɛligim. Ni chalk nim maa tira kansa. Di ti to to ma ni daa kpe da Tamale Grammar School n ti nya di ŋmanila kaman wall to wall. Board n ku bala. Board n bala ka di nyɛla binshɛɣu bihi maa ni yɛn ʒiya ka lihiri maa a yɛn zaŋla a nuu n parisiri li ka sabbu maa niŋda. Tabibi. Ka so Naawuni lala school shɛli ka a ti ku be Tamale. Kaman mini a bi zaŋ ti bia chaŋ ti kpɛhira, so ma ti kɔhi lu biɛɣu ni. Dunia maa mi Di pa taɣiya pam. So dunia maa mi ti taɣi ka shɛba tooi mali hankali m-baŋ ni dunia maa taɣiya. Baŋsim pa chanila bɔhimbu. So mi n zoya n-zaniya m bɔhim ni n zaŋ ŋmahili shɛli zaŋ ti a. Ti ni daa yiɣisi na bia daa mini paai 5 years ka ka hankali. Bia daa mini paai 6 years naai zuɣu ka n yɛli a gba ka di nyɛla o yɛn barigimi ka kpe o kuna. M mini a zaa bela ni. Ma di ka yɛn yɛltɔɣa n labisi ti ma di hankali labisi amaa zuŋɔ shikuru shɛŋa biɛni baŋsim ku saɣaya kamani aʒiruya n ʒiya ŋɔ teachers maa yi ku kpuɣi bia 3 years n wuhi o Naawuni zuɣu ka laamba ŋɔ bi zaŋ loori duhi kaani bi ti kpuɣi bia maa ni tooi kuli yiŋa hankali shɛli bi ni mali pahiri bihi maa ni bi ni wuhi ba maa di wuhiya ni bia maa maŋmaŋ yi chaŋ di Tamale Grammar School biɛɣuni asa ku tooi kɔhi lu. Ma mi mini a zaa ni yɛri ŋɔ maa, ti wishimi ni Naawuni chaɣi ti gba bihi ŋɔ chaŋ ni maa. Ti gari ti suhu biɛɣu, ɛɛn, ti Nyama, a yi kpe nimaani Summit, a yi nya poli taŋ shɛli bɛ ni mounti nimaani, dabiɛm ni gbaag a. Ti ni booni binshɛɣu kokpaɣu la, kokpaɣu pala binshɛɣu din yɛn beni ti naai lala nimaani. To ti na ku kpuɣi li kpɛm sukuu maa maŋmaŋa, a yi kpe Welchi Durami, ti ni booni binshɛɣu Welchi. A yɛn bɔhim ni so so n-ku arizichi ni o ka ti lɛbigi Dagbaŋ n-lɛbigi ninsalinim bihi ni bɛ ti lɛbi daadama shɛm maa. A yi ka arizichi a ku tooi chaŋ ti kpe lala shikuru shɛli ni yɛri ŋɔ. Ninsal ni laɣisi liɣiri kana nti ku arizichi m-mal li ni di viɛla ka di ŋɔna ka ti zaa taɣi deei li. Di zuɣu ka yɛn yaɣi a yi mali shili labi kpe nimaani nti lihi li, a ni bɔŋɔ ni kaman o mali li ti mi zuɣu ka bi mali li maa. Ni ti bihi zuɣu. Ni ti bihi zuɣu, a ni ti bihi ŋɔ zuɣu ti gba ku kpɛma zuɣu a zaa bi chaŋ sukuu ni yɛn doli chaŋ ti lan kpaŋ o. Ka a yi kpe sukuu maa ni bia ni tooi beni hali ka zaa o ti lu sukuu maa ni sɔmɛd ka wuntaŋ tulim maligim ka di bi shihi a bia ni. Ti ni yɛri bi binshɛɣu bini booni baanjiriti la, n ku tooi kali baanjiriti ka zaɣ yini bee dibaayi ka ata n-nyɛ li o ni ʒiya ni bihi maa yɛn piɛla foolii ka so yɛn damdi ka ti so. No. Ka ti lahi mali ban gba ku be. Thank you. But dimbɔŋɔ maa bɛ niŋ li mi yaa ka nya bihi maa maŋmaŋ yi ʒini baanjira maa dini di maŋmaŋ yɛn paɣi bɛ nyiri vɔri. A bi nya li. Mi ni laa baanjiriti bɛni amaa n na bi mi ni di kpɛna Tamale bala n-ti di ti be shikuru ni. Bɛ ni ʒi binyɛr shɛŋa zaa kana maa di be shikuru maa ni. Kuɣ shɛŋa bɛni ka a bia ʒini di zuɣu ka kuli yiŋa naai zuɣu di niŋ o ni dindali maa yuŋ o lan yili labina shikuru maa ni. Ti yi yɛri maa ti bi yɛrimi ni bɛ daadama shikuru ti bɛni amaa shikuru ti yimina ti gari tab ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ. Dini n-nyɛ di Tamale Grammar School. Kpaŋ maa bia chaŋ ti kpɛhi ka a chaŋ ti be office ka tɛha shɛli bi mala ka a ti kana ti kpaɣi a bia maa ya ka o yɛli m ba m bɛn chaŋ. Comfort nimaani kɔŋko. Tɔ chɛli yɛlli kam bɛ du duɣiri duu kɔŋko. Kpaŋ maa maa one day ka a ti kana ka n chɛ ka a ʒiɛma maa zaŋ a kpe ka a ti lihi. Ai, ti, ti, tinim pun mali daa phone nima, ti mali di pictures. So ka ti yɛli ya, bihi maa mi ban bɛ kpuɣi shɛba zaa ni bɛ lihi ba maa, bɛ nyɛla ban mali hankaya ni suɣilo nima. Bɔzuɣu ka a yɛn ni suɣilo nim maa, a yi ka suɣilo a ku tooi gbubi bia. Bia mi gbubirimi ni suɣilo. So kpaŋ maa maŋa, luɣili kam ka a yi be, a bia ŋuna di niŋ mistake bee di niŋ zinchili, bɔhi baŋ ka ti wuhi a din be shɛli ka a kpaŋ a maŋ paai nimaani n-ti register a bia ka bɛ sabi o zaŋ chaŋ yuma ata bee yuma anahi sunsuuni ka a baŋ ni da Tamale Grammar School di kpeena ka Dagbaŋ. M bɛn yɛlimi ni kaman di shɛli maɣisili o di kpeena kani. So ti suhirimi ŋun nyɛ ŋun lihiri ti bee nyɛ ŋun be Instagram, Facebook yapuri nima ka tooi kpaŋ amaŋ lihiri ti tin chani chandi shɛli ŋɔ, a yi mali bia nyin di niŋ zichili ka be di within Dagbaŋ. Wala ka a chaŋ ti ʒi office ka a so zɔhira ka di nyɛla ti ni nya video shɛŋa gba ka a nya ka bɛ treatiri bihi school ka di bi niŋ. So before ka a ʒiya ni n-ti yɛn jahi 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 ti baŋ ni ban bɔŋɔ bɛ ni tooi gbubi daadama, di take ba la good 3 months. Wow. Teacher nim maa yɛltɔɣa. Di ka nyɛ yɛla maa yi. Ba ni ka maa yi a yi ka suɣulo, suɣulo maa mi nyɛla biɛrim. Bia niŋ a binshɛɣu ka a yi ka di suɣulo, a bi tindi a ni tooi tooi daa ka bi mi ni kaman bia n na bala o hankali na bi saɣi. Bia mi yi paai stage shɛli ka o hankali na bi saɣi ka a yi ka di suɣulo din yɛn gbubi a ti ni ti tooi daŋa. So n yɛla m ya bi zaŋla saha bihi ŋɔ n zaŋ 3 months n jahi jahi n ti baŋ ni ban bɔŋɔ nima suɣulo n nyɛ ba. Bɛ nyɛla ban ni tooi gbubi bihi salo maa zaa. Man mini a zaa ni ku ʒiya ŋɔ, ti yi kpuɣi napɔŋ chaŋ nimaani, a ku kpe nimaani ka a gbali ka di ti puɣi. Pavement, pavement blocks ka bɛ sɔŋ li hali nti tooi. Compound maa ni, ku kpɛm ti nya. Oi! Kpɛm nimaani, a yi kpe ni, a ni baŋ ni kaman din ka yɛra maa, yi o bi ʒimi, o bi ʒila shɛli polo yaa, ka o takahi nyɛ kaman yaa o zaŋ sɔŋ nimaani, o takahi nyɛmi chɛ a ni kpuɣi kana ti sɔŋ yanima ka bɛ di daanfaani. Bia mi yi na nyɛ bia ka o hankali na bi goligi, shikuru ŋɔ n-goligiri o hankali, o yi kuna yiŋa ka a gba baŋdi a ni balindi yɛtɔɣa maa shɛm n-tiri o ka o lɛbi daadam taa. Ka mini a shiri ku ʒiya ka bia yi ti ku shikuru kuna n-ku tooi spɛli A, B, C, D ka kuna ti go n-wɔhiri gindi ka baa n-nyɛ o la. Ka di nyɛla shikuru shɛli o ni chaŋ ti be maa, lala shikuru maa bɛ wuhiri o viɛnyɛliŋga ka ti yɛli a chɛli yɛlli kam ka kpuɣi napɔŋ kana di Tamale Grammar School. Nyɛ ma maa yi ku wum n yuli maa kɔŋko gba di durami. A mi ni ʒiya bula ka n bolli. A bolli gari bunu. To, n bɔbu Naawuni di duri ma mi. Di dura ya. N di bi zaɣisi ka n lab, n di bi zaɣisi ka n lab nyaaŋa ti lɛbi biliɛɣu ka a ʒiya ka ma chaŋ ti lɛbi, o zaŋ ma chaŋ ti lɔhi school maa ni. Ti mi saha gari ya, chɛli. To. Chɛɣu n chaŋ ti wum Hajia gba noli ni domin Hajia n-nyɛ principal shikuru maa, Tamale Grammar School. Shikuru maa yuli m-bala. A yi bɔri li n-ti a di be social media, a yi ku bɔri ni a gba nya shikuru maa ni be shɛm ni binyɛra shɛŋa din be shikuru maa ni, a ni tooi kpe social media nti type Tamale Grammar bee The Tamale Grammar School, a ni nya yɛtɔɣa shɛli kam din beni. Hajia, eh, eh, n dɔɣiri kpɛm daan yɛli yɛtɔɣa maa viɛnyɛliŋga, even though o pa staff, amaa o ni kana ti nya binyɛra shɛŋa ka o gba kaɣiki n-wuhiri salo maa. To, eh, Hajia yɛli nti shikuru maa, The Tamale Grammar School, wula ka di kani hali ka yi ti pii lala yuli ti shikuru maa? To, m paɣiya, Mister Samuel. Tamale Grammar, The Tamale Grammar School yuli maa a yi ku wum li, a tiba ni kɔŋko a ni baŋ ni ninsalinima ni niŋ vihigu. Ti vihi ma hali nti nya kaman di a yi yɛn wumsi a bia ka di nyɛla shikuru wumsibu. Di tu ni shikuru maa di yina bia maa ni. So yuli maa nyɛla binshɛɣu a yi na ku wum li a ni baŋ ni m bia yi chaŋ shikuru ŋɔ, shikuru maa nyɛla din yɛn yina o ni. Wumsibu beni mi ka wumsibu beni, ka shikuru beni ka shikuru beni. A yi zaŋ bia chaŋ shikuru ka shikuru maa yuli maŋmaŋ a ku tooi boli li grammar school ka silimiinsili ko ka ti wuhira. So so yi wum li niriba bɔhi ma a ʒiya a shikuru ŋɔ The Tamale Grammar School grammar ko ka yi wuhira ka nya ka grammar ko ka ti wuhira. Yuli maa nyɛla yuli din tabi grammar bee din tabi silimiinsili amaa di kuli nyɛla shikuru ka ti lihi yuli maa di nyɛla din yɛn pahi ka lɛbigi bihi maa don ti ni wuhi ba shikuru maa viɛnyɛliŋga ka silimiinsili pahi ka silimiinsili ko nyɛla maa di pahiya. So dini ka ti pii yuli maa The Tamale Grammar School ni a yi zaŋ a bia na grammar maa ŋun ku tooi yaɣi o zuɣu doon dini n-nyɛ shikuru maa yuli ka din pahi naan dola. Bia mi yi yɛn baŋ binshɛɣu kam shee grammar ŋɔ m-be tooni. O wumiya o ni tooi tɔɣisi a ni yɛli maa o gbaaya di saha a yi wuhi o kam o ni tooi gbaagi. So dini n-chɛ ka ti pii yuli The Tamale Grammar School n-zaŋ ti ti shikuru maa. Oi di viɛli pam di viɛli pam ka a ʒiya ehm facilities shɛŋa din be shikuru maa ni n yɛrila du shɛŋa din be shikuru maa ni eh, a ni tooi yɛli ti di shɛŋa? Duri din be shikuru maa ni, facilities, n tiɛha shikuru maŋli, shikuru din ku saɣi shikuru, din ku saɣi shikuru, Tamale level, Ghana level, hali Silimiin tiŋ level, di zaa be shikuru maa ni. Din ku be Tamale, ti ni mali shɛli ŋɔ n tiɛha Tamale m be ŋmɛ nyɔɣu ŋɔ, shikuru na kani mali li. A yi yi Tamale n-kuli ku maha n-kara, domi bini ka ti yɛli ni bɛ mali shikuruti ka di be ti tooni, ti mini ba yɛn kpaɣimi. A yi ku ʒiya a bia yi silimiin tiŋ na, nyin dala m-bɔhi ya ka shikuru be The Tamale Grammar School, o ni ku yi shɛli polo na maa, o kana ti kpe, di bee ŋmani ni o taɣi tiŋgbani. Classrooms maa, di barilim ni di yɛlim, di saɣiya ni a bia ku guui gili o suhuyubu ka di wum o, domi bibihi maa bɛ yi Ka a dii dihi o ʒili tam kam ni o bɔhimmi n-nyɛ li. Diɛma gba pahila bɔhimbu ni. So classrooms maa kuli barimi viɛnyɛliŋga ni bia maa tooi niŋ o ni bɔri ni o niŋ shɛli ni din tu ni o niŋ shɛli ka saha paai ka bɛ kpuɣi o n-kuli. Classrooms, ti mali classrooms pam. Ti malila baby center. Ti ni boli shɛli baby center maa nyɛla bilɛri. Kamani pumpɔŋɔ gomnanti bee tuma pam yɛla ni ti di lan ʒi ti bihi na. Ti mi ku tooi pirim tuma zuɣu ka bɛ lahi dɔɣi bihi. So ti yi dɔɣi A liifi yi ku naagi, a ni tooi zaŋ a bia maa na ti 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 The Tamale Grammar School. Ti malila bɛ duu, m-mali bɛ gariti, m-mali bɛ sona, m-mali bɛ binshɛɣukam. Binshɛɣukam din ku tu ni di chɛ ka bia be yiŋa bee ka o be shikuru ka o suhu doya ka o tooi diɛm ka bɔhim, di zaa be shikuru maa ni. Ti mali computer duu, m-booni li wula ni lab, ICT lab, ti mali li. Ti mali jaara bɛ ni duɣiri shɛli polo. Hali ti jaara maa ni ti zalila firiji n-zali silimiingi booni binshɛɣu ni microwave. Bia maa bindirigu yi maagi, di bi tu ni a zaŋ bin mahili ti o. Don ti shikuru maa di zaa maa nyɛla tulim ku kpe a bia maasim ŋɔ n-ku nyɛ li. Di zuɣu bindirigu maa di nyɛla din maami a ni tooi zaŋ li leei bia ka di niŋ o, di lɛbigi o ni. A yɛn zaŋmi niŋ microwave maa ni ka di bii biɛla. Di yɛn biimi saɣisi bia maa ni ni tooi di li shɛm ka a zaŋ n-leei o. Di mi nyɛla bindiri shɛli bia maa ni zaŋna maa, di yi zani tooi biɛla di ni tooi saɣim. Ti yɛn zaŋ li mi taɣi li fridge ni. O dibu saha yi paagi ka di bii li biɛla n-zaŋ leei bia maa. Ti mali, a yi kana ti nyɛla, a yɛn tɛhimi ni TV nyɛli ka TV nyɛli. Bɛ booni li interactive board. N tɛha n dɔɣiri kpiɔŋ ni di yɛli shɛm. Tɛha man daa nyɛ shɛli maa m-bala, di barilim kɔŋko gba. Di nyɛla interactive learning board. A yɛn tɛha ni TV ka TV. Di kuli barimi ka yɛlim ma. Nimaani teacher mini bihi maa zaa yɛn parisirimi. Parisibu ka ni daabu n-nyɛ li. Kamani ti ni kuli gbubi ti smartphones ŋɔ m-parisiri ka daari maa, lala n-nyɛ li. Di ka cham ti dihi kpe kpuɣim remote na, ɛhɛ, a ku toori yɛn chaŋmi. Ka bihi maa di malila bibihi binyɛra ni sabbu sabbu, o ni tooi ku kpuɣi n-sabi sabi o ni bɔri binshɛɣu pa, ka lan nyahi ka lan taɣi o ni bɔri shɛli. Teacher gba ni bɔri ni o zaŋ shɛli wuhi ba di zuɣu ka o yihi li na ka bɛ gba nya. Ti mi bi zo ka che daadaa board maa gba, amaa ka chalk din la. Chalk din la. Ayi, chalk din maa. Ya ni di tila kansa. Ayi. Zaɣ piɛla la, white board. White board. Di gba beni. Ti malila ni ku buɣisi a shɛli ŋɔ maa ka lan mali white marker boards maa. Doon din tooi ti niŋ ka a bɔri ni bia kana ti sabi binshɛɣu ka o tabi nya maybe ka di na pa ni tooi bela so ti ni tooi o ni tooi chaŋ ti yuusi di gba zaaha so di gba beni. Shinshɛri ni baanjiriti ŋuna, man daa ti bɔhimi ya wula yee a mi di kɔŋko ka ti yɛn zaŋ tum tuma bee? Di ka bia pe fooli. Kom yirila ni tam kam. Dɔɣiri kpɛm yɛli ti polytank. N tiɛha polytanks zaa ya ŋɔ polytank ni na ku gili di ni na bari gari shɛli kam. A ni tooi kana ti nya a ti niŋ tɛha ni lahabali ka n ti. A yi zaŋ a bia maa na ni zaŋ a gili ka a nya binshɛɣu kam din beni. So di ku kariya ni ko kpaɣu ka ti a yi bia maa ni kuna gba n-ŋɔ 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 o ŋmani bi paɣi n-n ko kpaɣu ŋuna ti mini li ka yɛtɔɣa. Hali ka ti tooi mali baajira sambani ni di ti nyɛla kom kparimi ka bɛ tooi yirina duu maa puuni shinshɛri maa ka ti zaŋ ba yina sambani ni din yɛn niŋ ka so bi damdi. Ka nyom deei nimaani ka yi ku tooi ʒini ka bihi ku tooi ʒini sambanni gba din beni mi. Dundɔŋ duu maa puuni shinshɛri maa ni di baanjiti beni mi ka sambanni gba beni. Ti lahi mali classrooms for bikura kamani P1, P2, P3 ni na kala shɛli ŋɔ zaa nursery yɛltɔɣa m-bala. And nursery maa gba Classrooms maa mini board shɛŋa ni kali maa, ti lahi malila learning materials. Shɛba yi lihili ka yɛli ni toys, ka toys n-nyɛ learning materials because hali bia ni tooi ku gbubi loori n-duhira huun ka a ti a ni o diɛmdi mi maa ka di nyɛla o bɔhindi mi. Materials maa ŋun yaɣiya. Building blocks beni ka a zaŋ bia maa na ka o tooi n kpɛhiri binyɛhiri ka yihira. O ni kpɛhiri ka yihiri maa di ziligirila o hankali. Domin pumpɔŋɔ ti lihimi ti ti kamani dunia maa di pa nyɛla a ni ni tooi niŋ shɛli dini ʒiri lɛbigimsim na. Ka a zaŋ bia chaŋ ti ʒini ka ticha kana ti yɛli one ka o niŋ one, two ka o niŋ two ka o karim naai ka ticha force o ka o tuui ka tam. N-n di saha maa gariya. Pumpɔŋɔ di nyɛmi bia maa maŋmaŋ niŋ ma. Domin ti bɔrimi ni ti yi wumsi bia maa ti naagi ka di nyɛla bia maa shɛlikam ka o yi kpe. Hali tuma yi kani ŋun maŋmaŋ ni tooi kpiri o tuma. So dini n-nyɛ learning materials maa ka bɛ mali bɛ nuu bɛ maŋmaŋa m-bɔhinda ka di ziligiri bɛ hankali ka wuhiri ba m maŋmaŋ nuu ni tooi niŋ ŋɔ ni tooi niŋ ŋɔ ni tooi niŋ ŋɔ. A ti yɛn nya di bi lahi ʒiya ni o naai shikuru nti yina piɛ foolii ni o bɔrila tuma o yi ku kana ka tuma kani o maŋmaŋ yi kpiri o tuma a ti yɛn nya ka ŋun kpuɣirila niriba tuma ni. So Tamale Grammar School bee the Tamale Grammar School tin kana ni niya shɛli m-bala maa. A Ajiya, n wum ni ashibiti bila bela shikuru maa ni. Yɛlimaŋli n-nyɛ li? Ii, ti malila nurse. Wow. Ti malila ashibiti duu ka mali nurse. So that di nyɛla bia kamina ka o niŋgbuna bi niŋ o nyaɣisim, nurse ŋɔ n-na yɛn lihi o ka ti naan boli nyin lani ŋɔ. Bia bi ʒiya gba ni a kana ti kpuɣi o, nurse maa ni tooi, doo a pun chaŋ ashibiti nurse n-di pun yɛn lihi a ka doctor naan kana. So di nyɛla nurse maa ni lihi o shɛm maa, Di bi lan ʒiɛya ni a kana ti bee m-bola ti ti ni a bola din ŋuna di pa yaɣila nɛɛsi maa yaa ka di ʒiɛya ni ti chaŋ ti nyo dɔkta. Hali di lala yi paai gba ti ni yɛn zaŋla bia maa chaŋ ashibiti ka call a ka a paai ti na. Di ku kani a zaŋ a bia na The Tamale Grammar School ka ʒiya ka a suhu zɔhira yiŋ ka o kuna maa. Di pa shɛli gba ti ni gbubi o nyaŋ a yɛn gbubi o shɛm yiŋ. Doo o bi yɛn kpɛna shikuru maa ka o nɛma daɣi. Dundɔŋ maa ku domi n-ku ne n-doya. Di ku kani o nɛma daɣi hali o ku dɔni sambani ni m-bilim o nɛma bɛ n-daɣi. Bɛ ti ya classroom ŋɔ ŋuna sona benimi ka gariti beni, loorinima benimi ka chechenima beni ka bɛ bara. Di zuɣu a yi zaŋ a bia na Tamale Grammar School a ku yoli tɛm. Ka shɛba lihila din zaya ka yɛli ni oi a yi shikuru ŋɔ ni zaya shɛm ŋɔ ti ni tooi yo o ka ti yi bi yo falibo ka ti yɛn zali ti bihi ka liɣiri pam n-dii nyɛ li. Di lihiriya di zaa maa ka ti ni liɣiri ti deerila laɣiri pam. Ayi, bɛ ni ku deeri shɛm ya ŋɔ maa laa ka ti gba deera. Ti kala sɔŋsim na Dagbaŋ lɛbiginsim ka laɣiri bɔbu. M bi tahi naan tooi yo shikuru n-zaŋ li nya nyɔri. Tam kam bɛ yɛrila tichanima ni alizanda ni ka bɛ yɛn nyɛ bɛ wahala nyɔri. So a ku lihi hali a ku kpa shikuru tuma gba, a gba wahala nyɔri maa alizanda ni ka a ti ni deei li. Di zuɣu ti bi deeri liɣiri pam. And hali ti ni na ʒi saha shɛli ŋɔ gba, ti ku yɛlimi shikuru maa na pilimi maa, zaŋmi a bia maa na nti da form ka da uniform ka chɛ ka o ʒini. First term ŋɔ ti ku yɛli ni a ku kana nyin zaŋmi a bia maa dam uniform ka da form maa ka a bia maa ʒini. Chira ata ka ti wuhi o zaŋ chaŋ December ka a nya taɣibu a nimbili yi nya di pa shɛli gba yina ni pahi ti shikuru fees. Shikenan. To ti paɣiya pam ajiya. Chaɣ ti chaŋ ti vooi kom ka labina. N tiɛha n wum nyaɣisim pam amaa chaɣ ti chaŋ ti vooi kom ka labina. Ti yi labina ti ni zaŋ tuɣi anfaani kam din beni a ni di li zuŋɔ. Alright, to ti paɣaya ti maan labina eh, the Tamale Grammar School di fiila ka ti diri maa anfaani karili n yaa kana Tamale ka ti gahi boli ban su shikuru maa ni bi kana ti yɛli ti anfaani maa ni nyɛ shɛli ka ti gba zo yomyom n ti dili domin pumpɔŋɔ ti bihi ŋɔ n pa nyɛ ti eh, saha shɛli ti ti banim daa darila niɣiri ni yiya bɛ bɛ zaɣa daa dii ka ti shikuru ni. Pumpɔŋɔ shikuru maa m-pa nyɛli Naawuni zuɣu. A yi a yi bɔra nyin laɣisim niɣi bee yiya n-sɔŋ a bihi ka fahim bee baŋsim shikuru baŋsim kani Naawuni zuɣu, bɛ yɛn dila fali maa n-zaŋ li ti bahi yoli. Dinzuɣu kpaŋmaŋmaŋa shikuru ŋɔ n-kuli nyɛ tooni. ka din kam doli dola. Di zuɣu eh, a ʒiya na be duu ŋɔ ni, a ʒiya di bɔri ni m bɔhi eh, classes maa di yɛliya so from Crèche, daycare beni. Ihi daycare beni, dini ka ti boli baby center maa. Baby center. Mm. Eh, a yi nimaa ka chaŋ. Ka chaŋ nursery. Nursery. Mm. Eh, ka. So a yi nursery ka chaŋ KG. KG. Kindergarten n bala. Okay. A yi kindergarten ka chaŋ P1. P1. N chaŋ P2. Okay. Hali ni P3. Okay. Ti mali di zaaha. All right. So P3 ka yi zani. Ti na zani la P3. Amaa di nyɛla Tamale nim saɣimi ti ti yɛligu maa mm. ka baŋ ni yɛmaŋli pumpɔŋɔ fali shɛli a ni yɛn ti a bia nyɛla shikuru ka zaŋ bihi na hali ni P6 ti malila di classrooms. Ti ni na piindi maa zuɣu ka ti tɛha ni bihi maa yi kana pam ti mali hali ni P6 amaa ti na zalila hali P3. Okay. To n bɔri ni n bɔhi so yi bɔri ni o zaŋ o bia na eh, so so din ka o yɛn doli hali ti kpɛna shikuru maa ni? Ti mali eh, phone numbers a ni tooi boli ka ti wuhi a soli. Ti mali email address, ti binshɛɣu ti ku bela social media. Ti bela Kpaanvu, Kpaanvu Tuutiŋli palli maa, pali daa maa. A ku doli Tuutiŋli pali daa maa m-paana Kpaanvu junction. A ku ŋmaligi Kpaanvu junction a bi lahi chaŋ shɛli. A kuli yɛn chaŋmi na hali nti zani shikuru maa dundoli ni. Kpaanvu kootaali palli maa naara ti shikuru maa dundoli ni. The Tamale Grammar The School. Tamale The Tamale Grammar Grammar School. A mi yi bɔri ti tangali mii zuɣu, a ni tooi boli ti 055 240 2111. Labi boli number. 055 240 2111. A ni tooi nyɛ The Tamale Grammar School nim tangali mii ŋɔ zuɣu. N dihi tabili ni a sabi number maa, boli m ba pumpɔŋɔ ka bɛ ti a direction bee a yi mali bɔhigu shɛli ni a bɔhi ba, ku boli m ba, a yi boli ba bɛn kahigi a din chani shɛm, a ni yɛn niŋ shɛm zaŋ a bia na n-gba ti di anfaani maa. Eh, Dan, bee ɛhɛn, Aʒia na malila nuu, ɛhɛn, to Aʒia Maa pahi n daa yɛri dee classrooms maa yɛltɔɣa maa, n na bi yɛli. Mr. Dan yɛli ti teacher nim maa yɛltɔɣa. Teacher nima bɛ suɣilo ŋuna, bɛ birila di tam shee. Ti mini ba zaa, ban yɛn lihiri bihi maa ni ban yɛn lihiri shikuru maa, suɣilo ŋuna ti birila di tam shee. Di zuɣu di zaŋdi a bia na ka tɛha ni bɛ ni yihi o halli. Classrooms maa zaa ti kpalila camera nima, CCTV camera nima. So tam kam man yi ʒi n office n nyarila din chana. Mi bi ʒi. Ti kpala CCTV camera ŋɔ duu ŋɔ puuni ka kpali yihina sambani. Shɛli kam. So a ʒiya n nyarila din beni. Hali di yi nyɛla ka talahi m-paai ma ka di ʒiya ni n kana tiŋ puuni n nyarila n foon zuɣu. So din kani cham shikuru maa ni di chɛ ka a suhu zɔhira. So ku tooi niŋ a bia din kani doo o mi ni bɛ lihiri o maa asiba hali ni yuŋ naɣila o ti yila shikuru maa ni. Hali bɛ yi yi yuŋ wachimana nima ti lihiri ba mi. Ti ku bi bɔri ni so ti niŋ binshɛɣu din yɛn dam bia yɛltɔɣa shikuru maa ni. Di zuɣu The Tamale Grammar School ti kamina ni ti ti sɔŋ Dagbaŋ. Ti ti sɔŋ Dagbaŋ ka ti zaaha lɛbigi. Doon Dagbaŋ yi lɛbigi ti tinim ti nyam ma m-bala maa. A di yɛri ni daa maa ti banim daa darila niɣi mini binyɛhiri. Pumpɔŋɔ sokam bɔri ni o bia n-chaŋ shikuru dini n-nyɛ fali. Ma din chaɣ nyɔŋni nim maa bi gariti maa, bɛ bihi maa bɛ zaŋ ba mi chani n-kpɛhiri shikuru kara. So a ku chaŋ nyɔŋni professor nima ban n galisi gariti na yiŋɔ. Bɛ daa bi laɣisi liɣiri maa zaŋ sɔŋ ka bɛ takahi nyam ni bɛ ti zaŋ li da niɣi bɛ yiya. Bɛ daa invest li mi zaŋ li niŋ bihi maa bɛ na pɔri maa ni. So zuŋɔ a yi nyɛla so ka o ʒiya ka bɛ ti booni o ni professor ŋuni, doctor ŋuni. Pumpɔŋɔ ka lala doctor mini professor maa kpala yirina ŋɔna ŋɔna. Kaman a ʒiya ni di yɛli first tuuli dini la, Naawuni zuɣu ka n yɛri a maa, a yi kpe school maa puuni, CCT kɛri maa kpɛmi hali nti kpe m-paagi bɛ maŋmaŋ bihi maa ni damdiri binshɛɣu bɛ bahindiriti nim zaa ni. Din mi tahili ka n yɛri ŋɔ maa, hali bia maa yi nyɛla bini ka a yi a yiŋ ka a chani ni bɛ labi pili yili bɛ yɛn labimi ŋmɛli ka a nya din niŋ shɛm. So di ku tooi niŋ ka a zaŋ a bia chaŋ di Tamale Grammar School ka sa ti yɛli ni kai n niŋ m maŋa. Wula ka a yɛn niŋ a maŋa? Bɔhi baŋ din be shɛli polo. Kamani a ʒiɛri di pun boli la o wuhi din be shɛli ni a ku zaŋ a gbali daa ku kpuɣi ya polo. A ku tuui tiŋli pali pali daa maa, Tuui tiŋli pali daa maa zuɣu. A ku paai kpaanvo ŋmaligili li. Amaa, ni ku A ku zaŋ a a zuɣu ku ŋa yi tuhi. zaŋ a zuɣu tuhi. A bi lahi yɛn lihi a Ni a nudirigu da, bee a a bɛn nuzaa. lihi nuzaa bee nudirigu ŋɔ, ni a din, a mini a kɔŋ kamina ti A hali ti saɣi zani The Tamale Grammar School sambani ni. A mi ku nyɛ The Tamale Grammar School ka so yɛn Ka so yɛla yɛn yɛla ni a paai The shikuru maa. Tamale Soma Grammar School. zaa- Di zala di ko. Di ku yila di ko. Tamale zaa di yila A di ko. kpɛmi ti nya compound maa maŋmaŋa. Ti yɛli ŋɔ yaa, Laɣiri n-nyɛ li ka liɣiri n-nyɛ li, kpaŋ maa maŋa ka a miri ba ka yi pɔhi yooi taba. Nyin yɛn lihimi ni kaman bɛ ni mali li paai shɛm maa, a mi m bia ni tooi chaŋ li bee? Binshɛɣu din vari satiŋ ŋɔ na m-bala. Sukuu ŋɔ ni be shɛm ŋɔ, m bia ni tooi kpe di ni. M miri m ba mi ka a mini ba pɔhi ti yooi taba. Ni ka a yɛn baŋ ni a bia maa shiri nya sukuu viɛlli Tamale puuni. Somed, n gili n go n-gili sukuu ti pam Tamale. Amaa bɛ sukuu shɛli bɛ ni me n-zali ŋɔ maa, naanzuhi faako m-pa yina Tamale maa. Nyɛ ŋun mali a bia. ka bi tooi chuɣu paai di Tamale Grammar School a niŋ a maŋ suɣa biɛɣu ni. Ka chɛ a yi yɛli ni dee a yɛn a laɣisirila laɣiri ni a ti me yili zali bia maa ka o ti yi di sini ŋun laa ka yɛli ni o m baaba so a gba ni daa kuli dari a maŋ maa box ŋɔ ka a daa me. Di yɛn niŋla di yɛn lɛbila daa amaa o yi chaŋ shikuru maŋa n gba ti yiɣisina n za daan shɛli zaa o ni bɔri o so yuli yili ka o gba yɛn me. Man piligu maa n di boli lawyer Haruna Yuli. Zuŋɔ yi din kooli. O bɔri ni o me ka ku tooi me. Amaa o bi tɛha ni o ba daa mali la liɣiri tiri o. Amaa shikuru maa daanfaani mi m-bala. Afa so be ti fɔŋ ni n-tahi ku kuli ti niŋ o bihi ni hali nti yɛli ya ni hali naa yi bi chɛ o me yili ni bihi maa bi sani ti me bi yili. O daa ti zaa kpalim la o bihi ni. So miri o dɔɣi bihi paai 7. Zuŋɔ bihi ata, bihi ayi n-na be SS ban kpalim maa zaa naa university. So ti yi yɛri biɛhigu maa, Naawuni yi baligi ti a ka nyin zam ni a mɛli ka biɛɣuni bi sa ti ŋmari tab soya bee n-chɛri taba ka di nyɛla nyin fali zuɣu ka bɛ ni zabiri a niŋ a maŋa. Dama a maŋmaŋ bɛn gbihi a gbali. A bɛn gbihi a gbali ni. Amaa Naawuni yi baligi ti a ka nyin di yi tooi lihi ba, naan zuɣu bɛ sani ti mi bɛ maŋmaŋ dahalali yiya. Ka zaŋ a niŋ ba. Ka a ka kpuɣi ba na tini bee bɛ ma na tini. To Tamale Grammar School ti mi din ti ni pili bibihi maa yili ku tooi me ka foundation kani. So a bi ti a bia foundation o yiɣisimi o ku tooi zani o naba ayi zuɣu. A ku kpuɣi jiranbiisa ni a yɛn mɛmi ka a foundation bi kpɛma Di niŋ weak. Di bi yɛn chaŋ shɛli di yɛn lumina. So foundation maa ka ti lihi. No, di tu ni bihi maa mali foundation shɛli din yɛn tooi gbubi ba hali ni biɛɣuni. Di zuɣu a yi zaŋ a bia na di Tamale Grammar School dahin shɛli a ku yoli tɛm dahin shɛli ku mali wara. A je ka form maa lan nyɛli? Form maa ti kɔhirila 400 cedis. Dagbanli booni million dibanahi. Ba kamani ni pun yɛli maa ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ ti bɔri ni ti laɣim bihi maa yi laɣim ka ti niŋ niŋgbuna ni taba ti mini bihi maa ni bihi laamba tichanima Di saha ka ti shaawara pa nyɛ zaɣ yini din tu ni di chaŋ shɛm ka di chaŋ. Kamani ni pun yɛli ma, a yi zaŋ a bia maa na chira ata maa, nyin ni kana ti yɛli ya, Oi, a ʒiya pahi n-ya ti shikuru fiisi maa. Doon ti ni daa tɛhiri li shɛm maa di yaɣi lala. Di zuɣu ti di lihiri liɣiri maa. A yi kana fɔm pumpɔŋɔ ti ni na ʒi saha shɛli ŋɔ, zuŋɔ hali zaŋ chana, fɔm maa yɛn dala 400 ka da yunifɔm zaa m-bala ka zaŋ bia maa na. Halli ni buri nyani ka ti ti bahi n-ti a silimiin goli palli January ka laamba yɛn pili shikuru fiisi yɔbu. So a yi je ŋɔ ka din ka lan bɔra a nyo a ʒe ni baligi zilli shɛli ti ti ŋɔ di bi niŋ nyaɣisim hali. Di niŋ nyaɣisim Naawuni suhu paligiya. Zambali n do so be ti fɔŋ maa ni yɛn chaŋ ti yihi o bihi maa kana ni maa. Kpaŋ maa maŋa kpaŋ maa maŋa n gba mi n yi kpɛri la n nim shɛba ni yɛli ba ka domin ŋɔ easy form ka a ku yɛn da ni uniform ka o pili next year ka yi naan di shikuru fee la Naawuni sabiya la school fees di Tamale grammar school Naawuni sabiya la Ishiri yim na yɛn ti sɔŋ ti sɔŋ Tamale maa binshɛɣu kam ni kali di Tamale grammar school maa di bi wuhi ni a yɛn zaŋ o na free maa zuɣu a bɛ bia maa bɛ shihili bɛ zuɣu ka di beni bɛ o yɛn shihili mi ka a ni nyam ka a ti a ʒiya pahi n ti shikuru fees a laɣiri maa pɔra di zuɣu di pala o kana di Eh, ti bi yo zuɣu bi na yɛn zaŋ o mi baɣali shɛli polo. Mm-mm. Din ku tu ni o bahim shɛli o yɛn bɔhimmi, din tu ni o baŋ shɛli ka o baŋ. Eh, ka a yi kana ni a ti kpuɣi a bia, bia maa yi yiɣisi shikuru ka a kana ni a ti kpuɣi o, amaŋmaŋ yi nyɛ bia maa, a nini nyam. Ti chichanim maa bɛ yɛn su o la kom m-mali mali o. O ni di kuli yi yiŋ na shɛm ka viɛli shɛm, di pa shɛli bɛ o ni viɛli gari lala ka a kpuɣi o kuli. Di ka ka a chaŋ shikuru shɛli ti kpuɣi a bia ka je ni bia maa mira. O nya bia maa n-daɣi nya ŋuni n-nyo waligu. Ayi, di Tamale Grammar School di kani. Chaɣ m-pahi yɛli yiŋga. Di ku poma mi. To nyin ninvuɣ so ŋun ʒiri a bia kanna di Tamale Grammar School, di tam ni ti parking center loori, di gba ku domi. A yi kana a nyɛ yɛn paaki mi ka naan shee kana. Ka security man gba za dundoli ŋɔ ni o ka o tom bɔha din tahi na nimaani ka o soli tooi kani ka di pa o bia zuɣu ka o kana nimaani so o ti malila ŋun yɛn viɛha ka a naan kpɛ dundɔŋ maa ni di yɛla di be di ko so a yi duhi a loori kana di gba malila di parking center a yɛn ka a ti paaki a loori zali shɛli ka naan shee kana ka ŋun yɛn viɛha ka a naan kpɛ gba naan bɛni. A mi kpe compound maa ni, di pala chandi ti tuui bee ka a gbaya puɣi kamani di pun nyɛla pavement n-nyɛ li. A bia ni tooi diɛm hali nti kuloosi ka a kana ti kpuɣi o ka bɔhi a ka m bia la m-bɔŋɔ ka di nyɛ ŋuna. Hali ni o ku daɣila biɛla ŋ-ŋɔ ni bɛ ni kpaŋ bɛ maŋa ka bɛ paɣi paɣi nimaani ka a kana kpaɣi a bia kuli. So Tamalinima zomiya Naawuni ti zuɣu ka Tamale Grammar di yina. Chɛli ka ti zaŋ ti bihi chaŋ ti tiba ka bɛ wumsi bihi maa ti ti ka naan chɛ din gba yɛn kpalim yiŋa ka ti gba bahi niŋ din kpalim. A yi kana de Tamale Grammar School, a yi classroom maa ni n-kana playground, bihi ni diɛmdi shɛli polo la, ti ku sɔŋ ba la astroturf. Wumma? Ya. Astroturf, di ku kana a bia o niŋ seesaw luna gba ka o ni daɣi. Tankpaɣu ŋɔ ni Green ka ti grass daa ŋɔ. ku puɣi tirigi. Ni ku boli astro don din mini din ka sokam yɛn baŋ ti sɔŋ ba la astroturf. So seesaw maa mini di tabi tabi maa zaa tamla astroturf zuɣu. So bia maa ŋun yi ku jampi luna ayi o yɛn yiɣisimi chana. Hali o uniform nyɛ zaɣ piɛlli gba mm di bi yɛn gabisi. A ʒiya ni yɛm a di ŋɔ shɛba na dii bi baŋ lala bini ŋɔ maa o. Di bɛmi ka green grass laasabu ŋɔ nyɛli. So naa bia yi du bini ti luna No a bɛ nya ka di ŋmanila di puɣila o ni o o ko environment ka nimaa na ku look fresh la ka o yɛli maa puɣi naba puɣi naba so ka puɣi naba ma muna za ti daa chaŋ kana ko bucket ka ti daa kpaŋ paɣa ti naba amaa ka puli lala nyɛ nimaa ni to n tiɛha eh, ti saha maa ku naam maa amaa kpɛɣu n deegi hajiya kpaliŋkpaa yɛtɔɣa ka ti naan kuli vaai hajiya to n kpaliŋkpaa yɛtɔɣa ku nyɛla tamalinima ni ban be Tamale kɔɣila kɔɣila the Tamale Grammar School ti yooi la yi zuɣu yi kani ti kani bihi laamba ni bihi ni teacher nima ni ti ban su shikuru maa ti mini ya zaa yɛn niŋla zaɣ yini don yi yɛn n wumsi bia shee yi zaa laɣim gbaai ni bɔbigu n-nyɛ yɛm di zuɣu shikuru maa ti yooya. N zali ya, di kpalila yi gba ʒi bihi na, ka Naawuni zani ti nyaaŋa ka ti wumsi ba sɔŋ ya, ka bɛ lɛbi dahin shɛli niriba. Niriba. Yawwa. Mr. Dan. Ya, A kpali kpaa. Samuel, n di ka yɛltɔɣa pam na m-pahi because ti vaaguri n-ku nyɛ ŋɔ maa. Di ku yɛn gbaai summarize li mi ka zo n-labi ti biɛhigu shee ti bahi niŋ din kpalim. To, Aisha di yi yɛli yɛltɔɣa maa zaa, n di bi lan bɔri ni n yɛli li. Tamalinima. Kpaŋ maŋa ka yi bihi miri the Tamale Grammar School. Hali a yi ku wum di yuli maa kɔŋko di nyamdila ni. Ma yi ti ku bolli gba di ŋmanila bɛ ti ma la laɣiri ka suhupiɛlli maa yaɣiya. A yi kpe school maa ni, nyɛ mama yi na ku kana ti ku zaŋ ka lihi school maa ŋɔ a ni niŋ alhamdulillah. A ni baŋ ni kamani a ni zaŋdi bi so kanna na ti ti ba maa bɛ nyɛla ban yɛn wuhi o hankali ka wuhi o biɛhigu. Kamani ti chani maa bɛ zaa suɣulo ni ti ba daŋa. A mi n zaŋ a bia puhi sukuu bee n zaŋ o chaŋ sukuu ka ŋun so suhu ti so tooi mali suhuyiɣisili kamani a so tooi yiɣisiri yiŋa a ku tooi gbubi bia wula ka a mi biliɛri maa bi kuri oi a yi gbubi ba a ka suɣulo di bi viɛli o a maŋmaŋ gba To ban mali suɣulo ban ka di Tamale Grammar chaŋ ti kpa ŋɔ. Kaman a ni yɛri suɣulo yɛltɔɣa maa, n tɛhiya a tanda la hali ni sɔhila m mini n tichanima maa ti chaŋla di training. Ban da ti ni na ku zaŋ chira ata n-vihi ba hali ti gahim maa, a tan la hali sɔhila alizumma ŋɔ zumma saha ka ti ta naai training maa. Bia gbubbu suɣulo shɛli a ni yɛn zaŋ gbubi ba o ni na yi o yiŋ kanna Biɛri palli shee ka yi zaŋ o na ni o ti be maa, wula ka yi yɛn deegi o ka o tooi kpalim ka di pala m ma ni dola m ba ni dola a tan lahi ni alizimma ti niŋla di training so di zuɣu suhuzɔhibo ka di ni baŋsim maa beni ka yiŋ suɣulo la gba beni di zuɣu a yi zaŋ a bia na a ti ku niŋ a yɛyi. Okay, saha maa bi lan yaɣila. So sukuu maa ni binshɛɣu kamani a ʒiya ni pun yɛli maa kpaŋ ya yi maŋa ka laɣiri n-nyɛ li baŋsim maa ka ti bɔri ni bihi maa sa ti piɛɣu ni kamani zuŋɔ shɛba beni bɛ yolila daana sani bɛ bi tooi chaŋ paai amaa a yi bi tooi chaŋ paai di niŋ zichili ka a bia gba sa ti bi tooi nyɛ lala chandi chaŋ Tamale Grammar bɛ yimi ni ti faai Dagbaŋ ni m-bahi Anduna yili yɛlli kam Ti ni bɔra ni ti nini ni tiɣi di be sukuu maa ni. So ni mali yɛtɔɣa shɛli ni zaŋ pahi ka di yɛn chaɣi a labi chahi a ʒiya boli namba maa yaha. A je duŋ na a ni labi boli namba maa ka ti sabili sɔŋ viɛnyɛliŋga. Ti namba maa kuli nyɛla 055 240. 2111, 055 240 2111. To, namba maa m-bala, kpaŋ maa maŋa ka a boli li pumpɔŋɔ. A ni mali bɔhi shɛli kam ni a bɔhi zaŋ kpa The Tamale Grammar School, a yi bɔhi Hajia, o ni neegi a nini zaŋ kpa di polo. Ɛɛh, m mali yɛtɔɣa pam ni n yɛli, amaa saha maa bi lan yaɣi la. Ni ku yɛn yɛli shɛm, kpaŋ maa maŋa ka a gba chaŋ ti nya. Bɛ yɛliya bɛ yɛliya ka a yi bi nya, a ti ni tɛha ni bɛ ŋmarila ʒili. Dinzuɣu kpaŋ maa maŋa ka a gba chaŋ ti nya. Hali a ku tooi baŋ nimaani namba maa m-bala. Ɛɛ, ti ni zaŋ li pa screen maa zuɣu ka a boli ka bɛ wahi a din be shɛli polo ka a gba chaŋ ti nya shikuru maa ka baŋ kaman di yɛlimaŋli ka naŋgban ŋmaliŋ ka ti ʒi kpe niŋda. Ti nyami ni naŋgban ŋɔ di bi kɔhiri taba. To n tiɛha saha maa ni yɛn saɣi ti chi shɛm m-bɔŋɔ. A ni tooi doli Gɛdicom on all social media platform yɛrila TikTok, Facebook, YouTube ti be nimaani video ŋɔ gba ni be platforms maa zaa zuɣu ka a di di anfaani. N yuli m-boodi Abdul Samad Gɛda. Naawuni saɣi ti ma n labina ni lahabali suŋ shɛli din be Tamale n-chaɣ a di di anfaani. Salamu alaikum.